Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Nyang geutanyoe muliakan Abu di Paya Pasi, Abu Nyulong, Abiya, Abi Gangkau, Abah, kemudian Abi Simauli, kemudian Abati, dan Bapak Camat dan seluruh alim-alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang ka na sajan geutanyoe, dan juga seluruh para jemaah sekalian. Insya Allah, akan lôn tuan jaweueb, sebenarnya kon tambahan. Ya, ka leungkap neujaweueb lé Abi lalu, cuman sebagai tamah bacut lah. Jadi, seandainya ureuëng dihimpus ataupun dipakai silang ie, nyan kiban na wajéb seumbahyang? Seumbahyang teutap wajéb dan seumbahyang teutap sah. Teuma watée sah, na payah ulang seumbahyang nyan ataupun hana? Nyan dua boh jawaban jih. Meunyoe apabila geusut silang memang diizinkan lé dokto untuk sut silang, kemudian geusut silang geurah, geuseumbahyang, nyan adak itipit iek bacut, karena gobnyan ka meujép-jép, nyan geupeumeu'ah, seumbahyang sah dan hana payah ulang seumbahyang. Hai meunyoe ka tuha-tuha teuma, watée isut silang nyan keuh kadang-kadang deuh darah itipit bacut. Nyan seumbahyang sah dan hana wajéb ulang. Sebagai bukti jih dalam kitab Hasyiah Jamal tertulis, juzuk 1 halaman 224. Wa yu'fa an qalili salisil baul, dimaafkan sedikit air kencing ureuëng meujép-jép iek. Bak pakaian geupeumeu'ah saboh titép atawa dua boh titép ataupun bak balutan. Nisbah keu seumayang nyan dok. Berarti nyang seumayang teuk, laén lom payah rhah. Meunyoe seumayang nyan lheueh darah iek bunoe, taseumayang, teungoh taseumayang teubiet teuk saboh titép atawa dua boh titép nyan geupeumeu'ah dan sah seumayang. Ya. Teuma apabila ikheun lé dokto nyoe bék buka-buka, membahayakan. Ini jangan dibuka. Ini membahayakan. Watée seumayang kan dok. Kiban cara? Ya, silang iek sajan ataupun himpus, ha? Nyan kiban cara? Tetap sembahyang wajib. Kemudian watée puléh teuk wajib qada. Nyan sembahyang nyan hormat watée geukheun. Sebagai dalilnya dalam kitab Majmu' juzuk 3. Nyan bab-bab najis, meutuléh dalam kitab Majmu' ataupun Syarah Muhadzab, "Fa idza kana ala badanihi najasah ghaira ma'fuwin anha." Apabila na najis bak geutanyoe, najis iek ataupun najis ék nyang hana peumeu'ah lah, kon darah sedikit. Wa ajaza an izalatiha, hana mungkin tapeugadôh, hai jimeukeunong ié. Bahkan dikheun lé dokto, "Jangan cabut ini." Ya, meunan ibu. Nyan kiban cara? Wajaba an yusalliya bihalihi, wajib seumayang kiban lagée keuadaan. Silang-silang iek nyan bék lheueh lé seumayang laju, himpus-himpus bék lheueh lé seumayang laju. Teutapi seumayang nyan adalah li hurmatil waqti, hormat watée. Maka berkesimpulan jih, meunyoe mungken lheueh tanyoe na silang nyan lheueh. Kemudian rhah iek. Kemudian nibak seurah tanyoe ka sakét meujép-jép iek, iteubiet saboh titép atawa dua boh titép nyan geupeumeu'ah, boh bak badan, boh bak pakaian. Nyan nyang mungken lheueh, diizin lé dokto untuk lheueh. Meumikir dokto nyan hana lheueh-lheueh. Watée ka seuleusai teuk bah kamoe lheueh lagi. Nyoe di trok watée seumayang, seumayang laju. Ya, meunan. Tapi seumayang nyan hormat watée nan. Watée ka puléh sinoe, takata peue ka meuninggai teuk, ka glah tanyoe ngon Tuhan. Nyan, nyan. Cuma meunyoe lagée masalah meusambong deungon nyan jih, nyan cit lagée Abi lalu peugah bunoe, sebagaimana na lôn teumé lam kitab Tuhfah, taculok beuneung lam punggong, taseumbahyang tu nyan ka sembahyang. Taculok beuneung, berarti muphom jih. Taculok benda tanyoe lagèe taculok jaroe bunoe lam tuboh tanyoe, apabila memang darah rayeuk darah nyan, bahkan meusambong dengan najih ataupun lagèe lam silang, lam zakar geutanyoe, lam keumaluan geutanyoe, nyan meusambong, walaupun hana tatoh ié, nyan ka meusambong nyan. Walaupun hana tatoh ié, meuseu ban jiculok sinan. Dalam keumaluan geutanyoe, hana tatoh ié lom. Hai gohlom tatoh ié, pasai najih, tapi ka meusambong najih nyan. Nyan tamsilan jih lagèe geupeugah lé Ibnu Hajar Al-Haitami, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami rahimahullahu, lam kitab Tuhfah juzuk 1, halaman 220, na salah lôn. Taculok beuneung lam punggong geutanyoe, taseumbahyang tu nyan sah. Ya, beuna. Walaupun gohlom tatoh ié. Walaupun gohlom tatoh ié. Berarti cok silang culok lam keumaluan, walaupun gohlom tatoh ié, nyan ka sah seumbahyang. Pakon? Karena ka meusambong ata nyan deungon najis yang tidak dimaafkan. Ya, kesimpulan, bèk hana woe kesimpulan. Meunyoe sakét, seumayang aju, hana lé. Nah, baik, tengok mereka sakét, hana seumayang lé. Seumayang aju, meunyoe mungken lheueh, dan lheueh, tarah, ada teubiet bacut ni, enteuk hana pupusah, seumayang hana wajéb qadha. Meunyoe hai bila, seumayang aju kiban nyang mungken, hormat watèe, teukeudi puléh singoh qadha seumayang nyan, oh, biet-biet cit hana puléh, meuninggal dunia, tanyoe ka glah ngon Tuhan. Leubeh dan kureueng, tolong lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.